Halo, jotono sanja kaham, bahai tongbai kakalai kaham tongna hanai. Angbo kaham na tongo, kaisa video norni bagai. Amo video tabuk total MBB University wo. Kok borokni assistant professor tulangna nai tongo, engke borokni syllabus rona hordo buskango borok exam rona engke aroni kaisa syllabus koglof kaisa engke abno tikisa naine legirana. Engke koglop ni bumungka khoran paikhe watui engke abon जों tabu naine legirana khoran paikhe watui oke engke khoran paikhe watui omo bijabni khoran paikhe watui omo kaisa koglop bijabo manthogo omo ongka original bijab simalangsako holongni khum shosaner pathorer phul Nandakumar Debburma Boromra Nandakumar Debburmani bini first koglop bijab nongkhormani boino bijab no 1984 bijab nongkhormani engke amoni amono original bijab engke amo picture rok obo haino engke o jagani koglop kaisa MBB University o je tabu kokborokni assistant professor khorokbrui tulangna nai tongo aroni syllabus o oroni koglop kaisa hapka engke koglop no tini kisa naine legirana haita engke mo simalang sako holongni khum engke amo original bijab engke o jaga kaisa koglop tongo engke amo simalang sako holongni khum aro swijak along with Bengali translation engke o boy ba o bijabo Bengali version translate khlaijago tong haita engke amo karinai rongkha kokborok sahitya sabha engke ajago borom gonang Bikas Rai Debburma bo sapu kahaita ajaga bo afru president wngkhana engke bo sapu kahaita oke engke amo kairijamoni bisi jaga joraro ase important yaba jora pokhana engke aro year rok rijak kwrwi haifano abo uansukjak ba je koglop sinai ba je koglop ni bubagra bono swngwi saimanka bijab 1984 bisio kairijak engke o jaga year rok kwrwi original boy year kwrwi engke bini rangni mari engke only khokbasi haita jorao engke jorao to gusuk paijaka saimanya engke tabuk jorao se boi rok nango ba boi rok no bui sino haita jorao sinai kwrwi engke जों to 84 ang bo ase ko haita 84 ang asa ase ko haita ani sai okra boi tei bisase okra kana haima to haita engke abono tei naine lena engke o jaga total 19 ta koglop tong engke koglop ro tam kisa naine ne bongbrai nugya khudin nung swkang yakrai tal thuison sonal swaina imang khoran paikhe watui engke obono norokni ba tini ang koglop no tui sanai haita khoran paikhe watui omono syllabus o habjak toma kok tongmani pogui thangka bolong lama tei waisa chini ba bisilai chinui ba bisilai Kartik ni pantharo tal nobar watui ni koktun jefuru hor bai kitingjak khapang ro tu tabu rangchani satung sajrani waing simalang saka holongni khum ani ukulok phayo khoroksa kok kwrung rok kapkhe sampari ni khurio thanti hati rondoni kokhol sakan tang hasuk berayei engke koglop rok jagao total 19 ta koglop tongo original bijabo simalang saka holongni khumo total 19 ta koglop thairjaka engke aroni kaisa koglop wngkha omo khoran paikhe watui engke omono tini kisa naine engke जों saimano omono swinai engke to जों sabu saimanka engke borom gonang Nandakumar Debburma bijabni bungke simalang saka holongni khum engke omo bangla bai afru bangla script bai swijakmani engke omoni Bengali translate bo tongo engke omo tam sana naikya ba ortam tong omo kisa naine len haida khoran paikhe watui engke जों jotono saimano khoran bono hin ba baksa saimia panangi mano जों hani sajaka khoran wngkha omo hai watui pantui walia hangke tui ma nanglailia tui kwrwikha जों saimano tui kwrwikha borok banchia tui nungna nangnai hingke no hai जों omo hai to nugyakho ani asai phaimani asai to nugyakho je tui kwrwikha tui ma nanglailia watui phailia omo hai to nugyakho tobo khoran paikhe watui hingke ekdom watui kwrwi machaya manangya bangnai tabo hai watui kwrwi hingka hingke chachar ronglainai bigra khangra wnglainai
tui kering ke borok banci abo chung saiman ke khoran abono honje wati bandi kri abono khoran inge paike wati inge abo pai pai khang ke wati abo chung baike saiman hang ke abo chung jora ka ja bu thai tong jora slai ja hang khoran paike wati he tang ka khoran pai thang ke wati phaine he ta abo chinoro ni je weather ba chinoro ni je no baro abo hai ta aing thangang ke botase kipili phai abo bisi slai ja ma hai ta tinor tong khana ta se guri or phai ma hai inge abo no khoran pa khang ke wati hinga khoran ganga sao no baro ai ko wati panti gri abo no khoran abo pa ke wati tar mane no abo jora slai ja jora kun sa abo thak tong inge kolon mungka khoran pa ke wati tam sakana tabule matai rok nai khlai ja kha borok salai mani tabule matai rok nai khlai ja kha nai khlai lai ja kha borok salai mani inge जों बुफ्रो matai rok nai khlai ke hin inge jemon ang tabu ane rang ri kring to matai ki sa nai khlai ja ding ka ne yaw rang phai ri ka inge on matai rok nai khlai ka inge ang jemon porike pas ng rakha kamar mani pas khai ri ka inge जों afro matai rok no khulum lai matai nai khlai ka no haita inge obo hainong khana tabuli matai rok nai khlai ja kha borok salai mani inge borok sabong iman inge ang जों thangte ang ja buji mani ge borok aro khorong ni borok ngi mano inge khorok tham borok ngi mano ba khorong ni ngnan chances dong ke khorong ni sabong ka ro bihik besai me ang ja wansung mani ja ang buji mani aro borok salai mani inge ang ke oja borok means bihik besai ngi mano haite bihik besai tabule matai rok naklai ja kha borok salai mani ka bihik besai ro salai mani abo matai borok no rekha ba borok salai tong mani abo matai borok no rekha ba borok salai tong lai mani khoran ngai to khoran sab hamjanai ba wati kri panti kri sab hamjanai ba ngai mase man ya bufang ba nini mai asa yang ni tong kha tuiman kha je bufang torani tuiman kha je butai thai ni ga butai thai ni tong kha ngai mase ni tong kha bini jora butai thai ni tam nai ba inge jotono matai no khulum lai kana inge borok san lai ga gobang ma san lai ga ita borok san lai mani ba borok salai mani tabu abo kintu matai ri khabar on haita abo no matai nai khlai jakani sada borok kni ni yasku sakari kanjak basra makha engke sabo ingo yasku sakari kan ke chini borok kan bahike bufru kan hanga ke jefro samorok tangong gangke mairo bufro kisa hana yang boi ki yasku sake makan ke borok kni ni yasku sakari kanjak basra makha gangke mohai basra mane na chana ja yam khangi mano plus mok jak ma khangi mano plus wana jak ma khangi mano hai mane no basra hai ro no hangana hai ma tong borok kni no yasku sakari kanjak ke gor borok kni no ni sa yasku sakari kanjak basra ma khang bosago ha tai mai khuli bahai ke borok bosago tamo ha bai tai mai khuli bahai ke ha nangjak tai mai khuli bahai bufro mai khulni bahai ba hani bahai ang jefru nang kheto albayo jefru nang kheto mai boro afruni jini masong nogo kipli phaike tuku jagya phaike afru boroni bosago ha bahai tai mai ro bori family mai ni bahai inge o jago bo mohai no watui wayamang tabu watui wajak inge o borok je sanai tongmani watui rekha ba watui wakha inge motai naikhlai kani manka inge borok salai tongmani borok sanlai tongmani abo mankha means tabu naikhlai tongkha inge borok kuni no tamu yasku sakari kanjak mane samung tanglai nani ba samung tanglai ni nongkholai borok iri ro ekdom yasku sake kanlai jak inge abo jespur samung doi tanglani ba jepur samung tang kring rok abo haike ri kanjak haita borok basamani jagao tuini khuteng bai subui tongo pekhak jak panthor angke panthor ge jeng saimano kheto kotorma nasimang kheto mang nugo aborono panthor no jemon borkathal log nasigi naike borkathal ni awar ba khetorok nasimang kheto mang no horongka am hai kotor no panthor inga abo hai watui gring ga jotona ha phati thangbai ga inke tabu khoran paimen yaglo watui wamani yaglo tui phatijak eko panthoro yang thangi habbai kyangke abono jagao ko tui ni khuteng bai subui tongo pekhak jak panthor ge tui ni aje tui habui tongo keta panthor
bekhagjak jaga hingke abo khwtwng bai subui tongma haike subjak tongtao ye khoran pai watui tukute tang kwrwngni samung no nai hingke tabuk hingke bo hai jora hingke tabuk hingka hingke sabo tangna kwrwng khoran to pai thangka ta watui reka watui klai khe to nung bosor kwtangi watui wakha to je kwrwng rok je tang kwrwng rok bini pala naijak sanai bini pala sijak sanai nung tangna rwngkhaise masa nani tangna rwngya masa yanai kwbangma chung akhoro saimano hingke oro tabuk chung borok basamani jagao tui ni khwtwng bai subui tong borok basajak hingke borok kheto basai tong panthor basai tong hingke borok ara pekhagjak panthor abo watui ni tui bai jaga je pekhagjak jaga thathangui khwtwng subma haike subjagui tong hingke khoran pai watui tukute tang kwrwngni samung hingke tabuk hingka hingke watui tamung naikhe tabukhe sabo tangna kwrwng abono borok nai tong haita hingke abo khoran paimani yagulo watui phaimani yagulo tabukhe tang kwrwngni samung naijak sinai haita borok siwo tabuk mataya borok masani samungsi borokni yagono mochomjak chwlui means bwchwlui hingke borok siwo ba borok siwo tabuk mataya tabuk mwtaini samung liya tabukhe samungni samung tabuk borok masani samung borok khoroksani samungsi bahai hingke je tang kwrwng tabuk bini samungsi mani tangna rwngkhangka hingke masa nai rwngya masa liya nono watui to khoran phaiamang tabuk phaidi rekha tabuk to tei mwtai no nung ukui manliya mwtai bori rwphaiji mwtai kairi phaiji hwnwi manliya tabuk nini se samung sijak sinai nini se kwrwng da rwngya da nung abo se naijak sinai hingke borok siwo tabuk mwtaiya borok masani samung si hingke saimankha tabuk hingka hingke oro tei mwtai niya borok masani samung se naijak sinai borok bwswk kwrwng borokni yagono mochomjak chwlui hingke je kwrwng rokni yagono bwchwlui mochomjak tongnai ta mane je tangna kwrwng tuina kwrwng bono swkang maisili kainai bono swkang mochomui tongnai hingke bini yago ekdom mochomjak ready tabuk je kwrwng rokni yago ready rwngya rok hingke to buphuru albainai buphuru boto saisimaya hingke watui khoran paimani yago watui phaikha hingke je kwrwng rok bono swkang maibornai je kwsrang rok bono swkang maibornai bono swkang bwthai machanai omo haita hingke mwtai ni je rwthai rwpaikha mwtai rokno kablai salai mane mwtai agino rwpaikha hingke tabuk khoran paimani yago watui waipaikha watui paikha hingke saboni samung naijakna je tang kwrwng rokni samung naijak hingke borok siwo khoran pai watui abo bumani hamjakma bwsani bagui hingke borok siwo haita borok siwo mane no chung bo saimano bahai hingka hingke khoran paikha watui phainai hingka hingke omo kito kaisa jora bwthakui tong ani samani koksa jora bini cholui tong bini hai guriui tong haita hingke khoran paikha watui phaina hingke khoran pai watui phaikha hingke abo tamung hingke abo tabuk bumani hamjakma bwsani bagui hingke o je watui wairimani hingke watui wamai mane chung chini bwsarang bwswk hamjak naimani hai hingke je watui phaimani abo chung bumani hamjakma bwsani bagui haita hingke bwsana hamjak watui ririma hai hingke khoran tongmang watui wairikha hingke abo watui wairimani abo chini bwsano chung bwswk hamjak rirmani haita gift rirmani hai hingke abono tai khoran paikha watui oro aswkno sawa haita borok siwo khoran pai watui abo bumani hamjakma bwsani bagui chung bwsano bwswk hamjak abo naimani watui phaimani abo haita hingke oro to aswkno abono to tei aswk bujinani to nangla khaima tongo to chibu chikonsa datino abono mukhosth khlai pailai haita jodi exam ni bahai ke preparation nana hingka hingke puila khoran paikha watui bo bijabo manthok simalang saka holonikom bo bisio karijak 1984 saboni bijab borong bono NK Deborman hingke jagao line tangbwswk tong line uma pornai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 line ke swijak hingke 16 line ke swijak hingke pera bo ma porinai oro 1 2 3 4 5 ta stanza ke swijak hingke omo haikebo nungma porinai haita 5 ta stanza ke swijak total 16 line tong omo wngkha original bijapni original boini haike porikha hingke tei kebo nono mukhosth porikha hingke tei kebo jagani phai thaisa phainani chance 20 ta phaiphaino phaibo saimaya total koglob rwkha 20 ta 20 ta ni bisingo 10 number ni se koglob ni phainai hingke tomo phaipan mano phaipa nangui mano hingke ta tomo norok mukhosth ma porinai hingke mukhosth jotono kaham ke ma porinai feeling da beleng phan phairiri mano eba line tisai rok phan phairi mano bo jagani rok hingke khoran paikha watui
oro to tai buijang kirikha amsugno kaisa khoran pai wati wamani abo kaisa bosani bosuk hamjak mane bumani hamjak bosani bagi haita kaisa gibri bosa hamjak an ba ang bosana hamjak ma hai abo khoran pai wati wamani abo ang bosana hamjak ma hai haita hangke amsung situn norok amno kaham ke mukus foi laidi hangke norni bagi tasuk junggal tongla haima tong haita hangke abo khoran pai ke wati oke amo asung situn taibo video ramna hini wansui tong norok nai tong di haita